Putan Puya, MNF official candidate to be South Village Council election. Kanin tong no la, alo me. Hey, tuna hian boro thaber pol hi ngami ni a. Alo dam sam lova, enge campaign vel te ti thei thalawa. Amaro chu, tundin hunen boro thaber pol ne atling e turpon kan ringa. Atling zinga, enge sang zing kan dania. Chuan enga tuna han khoi lamang e han tei ba bazar lama kan chuan party official candidate in enga in line vel thamo turanga yang la ba mai chuan thei top chu ro hei tuna se zo nei zo vaccine ni lo wa ten ani hi mi pui to bi sau bi pui te khan lo vote vek ru ti khan som ve chu ni lo ma ma le hei to bi sau thi vc candidate ti som pakua lai no ma enge tu nan han tha tho de party ang te pon anom in sem có văn sư mấy lỗi tiền đều quên mà anin ti rual lom ti na nge tiền rual khó pin cái gì chắc để tuổi hết sát thiam hết rồi lo le ni chu lo vc village council than la hen boru khan thade sem chumi te ho chu candidate an boru a lian do lo mo ti ang kha sem ruột liền à ka thiam lâu về mà cái nghe boru lian ti han tlin ho pom enge tun din huna lian tlin ho pom mang chi kha i ria tho kha khongai men fil be do min yang le min mi pa chuan mo thế mà chuan ra mà em mà kan chung mà em anh mấy anh tính anh hộp mấy thầy cái tim mo thầy chia chuan đi Umarini MC Marini mình thale chuan ni le ne ria thiam la har ba mo ala bom lu to kha khamia ko kha jagan